Vaajtswv tsim lub nplaj teb nuav luj kawg nkaus, dlaav kawg nkaus hab zoo kawg nkaus. Tab sis Vaajtswv txuj lug yeej qha meej qha tseeb rua peb tuab neeg paub has tas lub nplaj teb nuav yuav nyob tsi ruaj tsi khov lawm, ib nub twg yuav txawj taag los yog ib nub twg yeej yuav txawj kawg. Vaajtswv tub teem caij teem nyoog rua peb tam tuab neeg kws peb nyob taam sim nuav, peb yog tam kawg kws Vaajtswv txuj lug qha lawm. Tej kev txom nyem, tej kev tsim txom nuav peb lub qhov muag yuav pum, peb yog cov kws yuav raug ntaag. Nyob huv Lukas tshooj 21 nqe 8, Tswv Yexus txhaj le has tas, mej yuav tsum ceev faaj, tsi txhob pub leej twg dlaag ntxag tau mej yuam kev le. Yuav muaj ntau leej tuav kuv lub npe has tas, kuv yog nwg, hab lub sij hawm tub lug ze lawm. Tab sis mej tsi txhob caum cov tuab neeg ntawd moog. Naj nub nwg nuav muaj ntau leej ntau tug puab kuj has tas puab yog tug Cawmseej. Muaj ib tug txiv neej nwg tub tau has tas nwg yog Vaajtswv tug tub los yog nwg yog tug Cawmseej le lawm. Nwg kuj ntxag tau ntau leej ntau tug caum nwg. Nwg lug qha tas nwg yog Vaajtswv tug tub kws tub lug lawm, es nwg lub npe hu ua rau rau rau. Yog le ntawd puab txhaj le muab nwg lub npe nas rua ntawm puab txhua tug lub cev. Tej zoo le nuav twb yog tej kws Tswv Yexus qha rua peb paub has tas tsi txhob caum cov tuab neeg zoo le ntawd moog. Hab thaum kws mej nov tej kev ua tsuv ua rog hab muaj tej kev kub ntxhuv los mej tsi txhob ntshai, yeej yuav xub xub muaj tej ntawd ua ntej, tab sis mas tsi tau qha has tas tub txug lub sij hawm kawg lawm. Tswv Yexus txhaj le has tas ib tsaav tuab neeg yuav tawm tsaam ib tsaav tuab neeg, hab ib lub teb chaws los yuav sawv tua ib lub teb chaws. Yog le ntawd kwv tij suav dlawg, naj nub nwg nuav peb tub pum ntau lub teb chaws ua tsuv ua rog, nyob ze nyob dleb, ib lub teb chaws tawm tsaam ib lub teb chaws, nyob tsi sib hum, ib haiv tuab neeg tawm tsaam ib haiv tuab neeg, muaj kev kub ntxhuv, muaj kev sib ntaus sib tua nyob naj nub nwg nuav has tsi sib hum le. Peb tub tau pum ntau lub teb chaws puab kuj raug txuj kev tshaib plab, tsi muaj noj tsi muaj haus, yuav muaj kev tshaib kev nqhis hab yuav muaj mob thoob plawg txhua qhov huv tub si. Ntau leej ntau tug kuj tau taag sim neej vim yog txuj kev tshaib kev nqhis, hab tseem tshuav cov mob kws khu tsi tau le, muaj ntau leej ntau tug kuj tau taag sim neej vim yog cov mob ntawd hab. Tseem muaj tej yaam kws tshwm sau nruab ntug lug ua rua suav dlawg ntshai kawg nkaus le. Naj nub nwg nuav peb tub pum tej kws Vaajtswv ua sau nruab ntug lug lawm. Yeej muaj ntau yaam ntau tsaav tshwm sim lug rua peb tam tuab neeg nuav. Vaajtswv ceeb toom rua peb paub has tas yog peb nyob rua tam kawg, tam nuav yog tam kws peb yuav raug le Vaajtswv txuj lug tau qha. Nyob huv Lukas tshooj 21 nqe 35 has tas, rua qhov nub ntawd yuav lug khwb nkaus tej tuab neeg suav dlawg thoob plawg lub nplaj teb nuav ib yaam nkaus le kws rooj yej. Mej yuav tsum ceev faaj hab zuv tog. Naj nub thov Vaajtswv kuas mej txhaj le nyaj dlhau txhua yaam kws yuav muaj lug, hab mej txhaj le yuav moog sawv taug rua ntawm tuab neeg leej tub lub xub ntiag. Peb txhua tug yuav tsum ceev faaj rua qhov tas naj nub nwg nuav na peb tub pum tej teeb meem kws naj nub tshwm sau nruab ntug lug rua huv lub nplaj teb ntawm nuav lawm. Xws le kws cov noog es yaa sau nruab ntug los ca le poob lug ca le tuag, tsi paub saum yog vim le caag es puab has tuag, tuag coob heev le ua zum ua zawg, tsi muaj leej twg yuav nrhav tau tas yog vim le caag es cov noog nuav has tuag coob npaum le nuav. Tsi taag le ntawd xwb los tej ntseg kws nyob huv tej haav dlej kuj tuag coob heev le hab. Tuag yaam kws tsi paub yog vim le caag es puab has tuag taag le ntawd lawm hab. Cov qhov ntawm nuav yog cov qhov xeej hu, kws yog cov qhov aav kws qawj zuj quas zug zuj quas zug hab luj zuj quas zug. Muaj ib co ces kuj tawm dlej huv lug, muaj ib co ces ca le nqog vaaj nqog tsev nqog lub fai, los yog ca le to rua nyob rua tej thaaj chaw kws yaam kws tsi paub has tas yuav muaj cov qhov zoo le nuav lug. Ntawm nuav yog naag lug xwb, tab sis tsi paub tas yog vim le caag cov naag nuav has muaj xim lab zoo le ntshaav hab. Nyob rua ntawm tej paag dlej los kuj lab ua ntshaav zoo le ntawd hab. Peb kuj tseem tau pum muaj cov lawg kws poob sau ntuj lug, kuj tsi yog cov nyuas me me aiv kws peb ib txwm pum, tab sis yog cov lawg kws luj luj tej lub nam luj nkaus le taub hau le. Tej xwm txheej ntawm nuav yeej muaj tsi tseg tsi tu, xws le aav qeeg. Naj nub nwg nuav los peb tseem naj nub pum aav naj nub qeeg, coob leej ntau tug kuj tau taag sim neej, tej vaaj tej tsev los kuj pob taag. Thaum kws aav qeeg luj heev rua tom plawv dlej lawm ces dlej txhaj le yuav tau ndlaas quav quas zog ib tog vaaj tog tsev tuaj. Ces zag nuav yog zag kws dlej ndlaas luj tshaaj plawg, yog nyob rua Yeej Pooj teb xyaa phooj cuaj, yog qhov dlej kws luj tshaaj plawg. Kwv tij suav dlawg, mej yeej pum hab mej yeej paub, dlej ndlaas lug quav quas zog ib tog vaaj tog tsev. Tej tuab neeg kws nyob huv puab kuj hla tsi dlhau dlha tsi dlim, puab kuj tau taag sim neej hab. Yog le ntawd tej nuav yog tej kws Vaajtswv qha rua peb tuab neeg paub. Tsi taag le ntawd los naj nub nwg nuav tej tornado los yog khaub zeeg cua mas luj le luj kiv quas zog ib tog tuaj, ua rua tej vaaj tej tsev kuj tau pob taag, kuj tau muaj coob leej ntau tug kuj taag sim neej le lawm hab. peb twb pum tau has tas tej neeg lug xwb los ca le nyaab zej nyaab zog, nyaab vaaj nyaab tsev ua rua ntau leej tuab neeg kuj tau raug kev txom nyem, muaj qee leej kuj tau tag sim neej lawm hab. Yog le ntawd naj nub nwg nuav los peb tseem naj nub ua neej nyob nrug rua tej xwm txheej kws yuav lug sau nruab ntug lug. Tej xwm txheej kws nyob huv nplaj teb nuav nwg kuj tseem muaj nwg ntxiv rua cov xwm txheej kws yuav lug sau nruab ntug lug. Yog Vaajtswv txuj lug yeej muaj tseeb, vim naj nub nwg nuav lub sij hawm fuab cua los kuj txawv taag, txawv qhua zug txawv qhua zug le lawm, tsi zoo le qub. Vaajtswv twb tau muab lub caij lub nyoog txav kuas tuab lug. Tog le naj nub nwg nuav peb txhaj le pum tej fuab cua los txawv taag lawm, tej qoob loo los luj tsi taug hlub tsi taug. Naj nub nwg nuav tsuas muaj kev tshaib kev nqhes zuj quas zug lawm xwb. Naj nub nwg nuav peb ua neej nyob huv lub nplaj teb nuav, tej tuab neeg los kuj txawv taag kuj tsi noog Vaajtswv lug. Cov nam cov txiv los kuj sib nrauj taag, tej miv tub miv nyuas los kuj tsi noog lug, tsi muaj txuj kev sib hlub lawm. Tej xwm txheej kws nyob huv nplaj teb nuav yog tej kev cai kws peb yuav tsum tau coj hab yuav tsum tau ua le. Naj nub nwg nuav luas tsuas caav txug lub microchip nuav yog ib lub nyuas hlau fais fab miv miv aiv kws luaj le lub ntsab xwb, luas yuav muab ntsaws rua ntawm yug txhais teg xis, yug ua yaam twg los luas txhaj le paub taag nrho. Tsi cam pees yuav yug dlaim ID los yog yug dlaim driver license lawm, rua qhov txhua yaam kws nyob huv yug lub neej luas yeej paub taag nrho. Tes dlej num ntawm lub microchip nuav kuj tshwm lug zoo le Vaajtswv txuj lug tau qha nyob rua tom Qha Tshwm tshooj 13 es nqe 16 has tas, tug tsaj ob ntawd yuam tej tuab neeg tsi has tug hlub tug yau, tug muaj los yog tug pluag, tug ua qhev los tsi ua qhev, kuas ca le moog nas hom thawj rua ntawm puab saab teg xis lossis puab lub hauv plaj. Lub hom thawj ntawd yog tug tsaj ntawd lub npe. Yog leej twg tsi muaj lub hom thawj ntawd lossis tsi muaj cov leb xaam phaj kws qha has tas yog tug nam tsaj ntawd lub npe, ces tug ntawd nwg yuav moog yuav tsi tau los yog nwg yuav muag tsi tau ib yaam dlaab tsi hlo le. Tug kws muaj lub tswv yim nwg yeej paub has tas tug tsaj ntawd cov leb xaam phaj ntawd yog le caag, rua qhov cov leb xaam phaj ntawd mas nwg yeej muaj pev txug le ib tug txiv neej lub npe. Cov leb xaam phaj ntawd yog 666. Nyob huv Qha Tshwm tshooj 22 Tswv Yexus yeej has tas, mej ua tub zoo noog kuv tej lug, kuv tub yuav lug sai sai nuav, kuv yuav coj kuv tej nqe zug lug, kuv yuav muab rua mej txhua tug lawv le teg num kws mej tau ua lug lawm. Kuv yog Alafas hab Omegas, kuv yog lub hauv paug hab kuv yog lub ntsis. Yog leej twg muaj qhov ntsej ca le khaws tej lug nuav ca. Vaajtswv txuj lug tau qha rua peb has tas peb nyob rua tam kws lub nplaj teb nuav kawg nkaus lawm, kuj yog qhov phem kawg nkaus hab kuj yog qhov zoo kawg nkaus hab. Qhov zoo kawg nkaus yog zoo rua cov kws lug ntseeg Vaajtswv, lug txais yuav Tswv Yexus, txais Vaajtswv tug ntsuj plig hloov lub neej yug dlua tshab es tau txuj sa ntawm Vaajtswv moog ib txhis tsi kawg. Tab sis phem rua cov kws tsi kaam lug ntseeg tug Tswv Yexus txais txuj sa, ces cov nuav yog cov kws yuav raug xyaa xyoo kev txom nyem, raug puam tsuaj rua lub nplaj teb ntawm nuav. Tsi taag lub nplaj teb xwb, yuav moog raug txom nyem huv ntuj tawg, quaj nav nav qawv moog ib txhis. Peb nyob rua tam kawg lawm kwv tij neej tsaa suav dlawg. Ca peb suav dlawg npaaj peb tug kheej tsaa taub hau saib saib lub nplaj teb ntawm nuav kiv le caag lawm, nyob zoo le caag lawm, peb ua neej txug qhov twg, hab peb nyob txug qhov twg, peb txuj kev ntseeg ho txug qhov twg lawm hab. Ib tsoom kwv tij neej tsaa suav dlawg, npaaj peb tug kheej, peb tug Tswv yuav lug tag tag le. Cov kws tsi ntseeg yuav raug txim tag tag le. Cov kws ntseeg ua dlog ua dlig yuav poob qaab rau lub nplaj teb nuav tag tag le hab. Ib tsoom kwv tij neej tsaa suav dlawg, npaaj peb txhua tug txuj kev ntseeg kuas khov tog peb tug Tswv Yexus, nwg yuav lug sai sai ib nub tom ntej nuav. Yog leej twg muaj